inglong arlok anta pidong amir pangpharlap. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chom rongme kaperapdun long pameji aphan pura Borboha hithi along kachikimo amelur kekai. Jambili Motorcycle Club, Gojaru, Motorhead Assam, BOA lapen ARRKA atum Karlitang Sumila Ronghangpi apharman Roha along kachesong pidam. Pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam Assembly kilik angthek kalakha asai pini padoponlo. Lasonsi Assam along kadokave inghoi 126 angbong pen Karbi Anglong District along inghoi phli lake Diphu, Howraghat, Bokajan lapen Baithalangso henlo. Longphli anghoi along ta non amat ke pidong amir kapapu angtheksi longpon. Lasonsi Karbi Anglong arlo kedo lakha 17 Bokajan LAC along kadokave 1,98,853 vote kejokdun angbong pen BJP asong pen kachetoidun Doctor Numal Momin lapen Congress asong pen kachetoidun Roton Ingti angbongsi chedanponlo. Bonta Doctor Momin abangke 18,904 avote pen chepahaiponlo. Lasi non nelitum apherangke Anand Terang pen le klardak alamthe arjupon sinang. Lapen 14 table an lapen dak lakhaponlo. Laso ke lakhapon, laso ke result lahenlo. Je, non abangke, final result abang lahenlo, BJP atum vote longponlo 61,735. Lapen INC mane Indian National Congress atum vote longlo 42,831. Lapen baki kini atum tu abangke lahenlo APHLC atum longlo 6,602. Lasonsi vote longponlo. Lasi Bokajan 17 nong Bokajan LAC constituency abangke pini puthot aphrang kehaitang candidate lo Doctor Numal. এইটো বোকাজানবাসী ৰাইজৰ জয় আৰু যি কাম যোৱা 5টা বছৰত মই ৰাইজৰ হৈ কৰিলোঁ, তাৰ বাবে ৰাইজে দিয়া মৰম আৰু মই অত্যন্ত সৌভাগ্যৱান ব্যক্তি বুলি ভাবোঁ। আমাৰ সততাৰে কাম কৰা, নিষ্ঠাৰে কাম কৰা মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াৰ লগত 5 বছৰ কাম কৰিব পালোঁ। আমাৰ অতি কাৰ্যপটুতা আৰু আমাক ৰাজনীতি শিকাই নিয়া ডক্টৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ লগত আমি 5 বছৰ কাম কৰিব পাৰিলোঁ। বহু কথা শিকিলোঁ আৰু বহু মৰম পালোঁ আৰু কাম কৰিবলৈ কাৰণে সুবিধা পালোঁ। আৰু এইটো হ'ল ৰাইজৰ জয়, বোকাজানবাসী ৰাইজৰ জয় আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নিষ্ঠাৱান কৰ্মীৰ যি কষ্ট, তাৰ কাৰণে আজি এটা আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ বিপুল ভোটত আজি আমি ইয়াৰ পৰা জয়লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। Hala pu lakha 20 Baithalangso LAC along setame kadokave abangphu bangphi atum chepatedunlo. Bonta BJP asong pen karjapdun abangphu EM Rupsing Teron abang 52,922 avote pen chepahaibomlo. Bangso ajok BJP asong kehailo pu ning kachethe West Karbi Anglong District BJP amaiphu Rilipson Ronghang along an Karbi Anglong Live Executive Editor ahin pen chingki chethan aputhak arju-ik sinang. Bangso vote kalakha labangso Bharatiya Janata Party asong pen rat ongdung arni ke-ong pen ning kachethe lapen labangso ning kachethe ateng pen pini arni kalakha labangso arni along ko-an kachetonji lapen ko-an kacheton tema lapen kehai abangke BJP si haivekpo labangso Baithalangso LA constituency angkang along abangke. Non alangliphan neli arjulang. Tangte, kehai Ronghang sangho je pini labangso Bharatiya Janata Party pen chenglo kaprek kaprek a candidate labangso Baithalangso LA constituency pen kachekep do labangso angbong pen nanglitum Bharatiya Janata Party asong pen kapadadun kehai Rupsing Teron alangli haivekpo. Suri si kilit labangso aputhak lapen nang kehai jongsi haidetlo pulo tangte Bharatiya Janata Party pen kosonsi keklem kedamji ma? Electronic media atum aphan neli aklong pen West Karbi Anglong District President ahisap pen kardom pajirlo. Lasi ahoklo, lasi netum abangke kecheng pen abangta dak West Karbi Anglong athema dak abangke isi wet constituency, LA constituency lo, dak pen abangke BJP atum nang rule pen abangke kehai si dobomlo. MAC ahut ta nanghaipon laplo. MP ahut abangta dak West pen abangke athema 20 nong Baithalangso pen abang hai pamelo. Non abangta itum abangke haivekpo la abangke sure lo he. Lasi non abang itum kalakha abangke ko-ansi a percentage abang itum kelongponji ma? Diphu LAC pen Karbi Anglong raij lapen ba Karbi Anglong akorte ingjir a-voter atum Diphu MAC pen nangpahai apot neli alanglitum aphan suri suri kardom pajir. Nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council a-leader ba captain Tuliram Ronghang kehai kechepaduk pen ajoine neli along Diphu LAC lapen ke sari ta LAC ta chepahai chai apot alangliphan ta suri suri kardom pajirlo pen Karbi Anglong arat atum aphan nangcherapdun ahirjume nangpidun apot neli aphan ta suri suri kardom pajirlo. Lasi Karbi Anglong ba Diphu LAC keklem akam dolang, nelitum mathalo dak Karbi Anglong Engineering College atum lapen ke Diphu ba Karbi Anglong angbong full fledged university ta donangpo, lapen airport ta klemnangpo, lapen ke thurmi ari osomar atum aphan je unemployed latum aphan kosonsi alanglitum aphan appointment ba latum aphan kosonsi engjok ini, kereng avarsai kepi nangji ma. Lakha 18 Howraghat LAC along lapen lakha 19 Diphu LAC along klardak abirta longponpelang. Sitame nelitum Karbi Anglong Live along birta nangkapale apor ahut an abangke Howraghat LAC along sitame BJP asong pen karjapdun Dorsing Ronghang abang 25870 avote pen paprangbomlang. Lapen Diphu LAC along sitame BJP asong pen karjapdun Bidya Sing Engleng 3556 avote pen haibomlang. Laso ateng pen langdam pulote Karbi Anglong arlo Longpli LAC along ta BJP asong pensi haipon-etlo. News report, Karbi Anglong Live. Hojai District kaparlo Borboha Hithi along Hojai District Tribal Sangha pu asong atum patirpi ponsi karlitang Sumila Ronghangpi aphan Chomrongme Chomrongso along kaperapdun pameji aphan pura chikimo amilur kekai asai dengpon. Puni phai 22 arni Nagaon District Raha pu adim along kedo Prakash Borthakur lapen asopo Nayan Moni Borthakur atum inut arta kejumhek ningkan 12 aosopi Sumila Ronghangpi aphan cholangremdet pen me kai choksi apran armutdetlo. Bangso alam ke aphuthak Hojai District kaparlo Borboha Hithi along kedo Karbi, Tiwa, Boro lapen Dimasa atum chingrum rapetsi karlitang Sumila Ronghangpi aphan ningduk kachepaklang pen karjong Chomrengme Chomrongso along kaperapdun pameji aphan pura chikimo amilur kekai asai dengponlo. Labangso kachikimo amilur kekaipon ahut Hojai District Tribal Sangha amaiphu Proshanto Baglari, kongchunbang Dibojyoti Dibra, Langkanbata Ansolik amaiphu Sonjib Girisha lapen Borboha Ansolik klembangphu Ganesh Ingti, Porisoy Bey atum japon linsi kachikimo amilur kaipon pen minit isi apor ingsamri pen chikimopon rintilo. Lason apor ahut adai kedovek abangphu Prakash Borthakur pen Nayan Moni atum aphan kokthat pivek nangji, kali pulote ahok akangsai longle tik kachesong ingtonte pu athepi enponsi kehang kataram sitame padopon. April achiklo tarik 22 arni dak Roha along jitu Sumila Ronghangpi aphan bang akhei atum kachinik kacharli amen pen pedoponsi penang chinik kachinik kaholo pen alangliphan kersing dum pen apran armutlo. Lasi laso apran karmut ajoine pini nelitum ningduk chepaklanglo. Alangliphan hala Chomrongme kaperapji aphansi pini nelitum ladak miluri kailo. All Assam Tribal Honggo pensi kepaboi-pit pusitame kaprek kaprek ahongthon ta nelitum dak kecherapdun dolo. Lasi nelitum kenangji abangke lalo je Sumila Ronghangpi aphan kapathi abangphu aphan pathithe tik ke nelitum la All Assam Tribal Sangha mate ilitum la Karbi arat atum abangke aning sampai. সদৌ অসম ট্ৰাইবেল সংঘ হোজাই জিলা কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ সুমিলা ৰংহাংপি তেখেতক ধৰ্ষণকাৰী হত্যা কৰা হ'ল। সেই ধৰ্ষণকাৰী হত্যাৰ উচিত ন্যায় পাবৰ কাৰণে আজি আমি ইয়াত মানে কেণ্ডেল মাৰ্চ কৰিছোঁ আৰু দাবী জনাইছোঁ তেখেতক অতি সোনকালে ফাষ্ট ট্ৰেকৰ জৰিয়তে বিচাৰ কৰি তেখেতক ফাঁচী দিয়াটো আমি বিচাৰোঁ, ফাঁচীটো আমাৰ দাবী। হোজাই জিলা ট্ৰাইবেল সংঘৰ পৰা আমাৰ মানে তেনেকুৱা দাবী, ফাষ্ট ট্ৰেকত মানে তেখেতক বিচাৰ কৰি দোষীক শাস্তি দিয়াটো আমি বিচাৰোঁ। আজি আমালোকৰ মাজত আমালোকৰ ভণ্টি সুমিলা ৰংহাংপি আজি আমালোকৰ Karbi atum hala ke dak Karbi atum kuala manlo lake, ton ahong ton atum pen nelitum so-arlo atum anta lapusi neli kangbompo pati thek tik te, lasi phasi pinangpo, latum aphan phasi pipe tik ke nelitum dojoi je lake. Lake. Lahelo phasi pivet si pinangpo. Phasi pivet si pinangpo. Pinangpo. Bangpo nangke. Sumila Ronghangpi aphan kartine apran ke anja lasi. Betul, sir. Neli Arleng asar abang ta neli aduk dopiklo athe. Laso dopik ya ot kelangno abang si keduk kedam chok ke si. Mane atakai si donate si pati lake kapai kelang si. Sita inut kiri ko ahem ke dedun besi kamunit man si neli chicken bagi neli kedun besi. Laso kachini pen kapathi pu abang si abang si lake. Non itum ningkung pen si ini lo kot sorkar ahin sitame, pen ahin ahin sitame bisar bik pen bisar nangji, pen alangliphan kachini pen kapathi ason than kam ko jita jita apran pen bik pen ding nangji. Ne Arleng asar ta neli ning sam-e, ning se pen thai ta ning sam-e, te dia poti pini amei abang ke, to babe ta ning aklong pen ning kangthir pen ning suk ning suk pen suk pen suk pen tema la so kapathi abang ko abang aphan tidak lake apran pen bik nangji la Sumila. Kisu masuk ke kasi sa pen ahem masuk ke kasi si ini di Arleng asar di ning duk pen pen ning ipung pen alam he ko anti ni ke alam ni pen ahok pen arnam pen la si pinai pulo. Pasi pinai pulo abang ke. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Monsam lapen ahok akangsai kelongji apharman motorcycle kapachejeng asai kedeng along Jambili Motorcycle Club, Vojaru, Motorhead Assam, BOA, ARRKA lapen penang an ariso atum chelang rapetsi Roha Police Station along an karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan pura kachesong amede kangthurdam. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan pura Karbi Anglong District nihang nijang anparta North East India angkangpi along kedo arat atum labangso alam ke aphuthak ahokpet akangsai kelongji aphan kachesong ame ade kethur lapen along tinta labangso alam ke aphuthak ingtangkring pen kachesong padoponbomlang. Lason thakthaksi karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan pura Karbi Anglong District arlo kedo-an jasemet hamphang asong atum dode sangse kachesong ponbom asonsi Jambili Motorcycle Club, Vojari Motorhead Assam, BOA lapen ARRKA anparta ke-ongdung YouTuber ariso atum pen chenglok penang an motorcycle kevek abangphu atum chelang rapetsi monsam lapen ahok akangsai kelongji aphan amen enponsi Diphu arongsopi pen barintisi Nagaon Roha Police Station along an paledam pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kapalong pivekji apharman chesong pidam rintilo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kamjoi Tokbi arong amekar Komol Hanse pen Charne Timungpi atum asopi akleng Serdihun Hansepi arta ningkan 10 aphan Bengali ahem pen ningkan 2 aphi ahem asor api apo atum kache-en damlong. Nomati constituency angkang jasemet inglong arlo kedo a-Karbi arat atum Donghap lapen Socheng Dhenta constituency kaparlopon Thedong Therebasa havar malom pen penang an Karbi a-osomar atum ke kaprek akhei atum along an lu kapacharlidun amen pen Nagaon, Hojai, Sonitpur pen chenglok penang an adim along Karbi aklimsomar atum aphan aningkan ningkan child labour asai choklemdunbom vangbomlo. Mai Ronghang arong pen danglok Kamjoi Tokbi arong lapen Sai Lekthe arong pen sitame penang an Karbi aklimsomar atum bihek pen bang ahem loksi lu kapacharlidun pu amen pen chubidun rintibomlo. Kamjoi Tokbi arong amekar karlitang R Rongphar ahem a-oso bihek pen Nagaon apirthe lu kapacharlidunji pura chubidunkok pen penang an aningkan aphi labangso oso arta 17 an nangplengtanglo. Lapen api apo binong atum ke chevoilaplo. Puthot apunu atum labangso oso aphan kachingthum dam ahut ahem oso kachubidunvek ahemphu atum padun longledetsi oso cheponvekji pulote api apo binong kalite kechoklim alu chevanra cheponnoi pusi pudunkoklo. Bonta halaso apor ahut kechoklim alu kavedet ajok oso aphan van longledetlo. Nagaon district along labangso oso ason thakthak Karbi Anglong Nomati ahavar jasemet Mai Ronghang arong pen Jirsong Singnar arta ningkan 10, Sarjeng Ronghang arta ningkan 10, lasonsi pangrumpet bangpho sose Karbi aklimsomar atum aphan pini arni anta Nagaon along bang akhei ahem pen kachevan longle atum dolang. Athe ke-ongdung atum ke komat ahem mate konatsi a-osomar atum aphan kachobidunlo ma klardak pen kachinidun vangve atum saide. Bangso aphuthak Den Arong pen Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron pen le klardak alamthe arjusinang. Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi akenangsot abirta nangtumphan kevan kangtung mang lalo. Non abang ke nelitum Donghap ahavar si do, Nomati constituency angkang arlo jasemet Inglong arlo kedo a-Karbi arat atum along si dolo. Kadokave ta non alom ke Timur ahut asonlo, tomon langno kevang asonlo, khei aphan, ilitum aphan ahirjuno asonsi nangmandetlo. Athema kadokave atum ta chini hurlo. Karlitang Sumila Ronghangpi abangpi aphan kosonsi alangphan kepathi. Labangso alam pen ilitum Karbi Anglong nihang nijang pen chenglok, all Assam, lapen all Assam chot ta kali North East pen chenglok, penang an adim labangso ahokpet kangsai longnangji aphan penang an protest lo. Lason thakthaksi kosonsi labangso alam kejepho nangkok ta ilitum ke atomo non het pen kali. Lason thakthaksi non nelitum neliphi ladak ke dak Kamjoi Tokbi arong amekar Komol Hanse hem si dolo. Alangtum sitame asopi chuneng isi penlo, Bangali hem si kebidun pu. Sitame alanglitum labangso alam ke-arjulonglok pen ladak amekar atum kadokave cherap chetu si atumi latum gari motor pen ingthum namdetlo. Hadak kosonsi alanglitum ke-endam ma, kosonsi address kelong ma, lahai hui aputhak ilitum thihek pen ilitum arjupon nang. Alangtum akhei jangsi chipiponpo, amen pide keda larpo, lasonsi kadokave kelang chariponpo pusi lapusonsi chongthui chongkai pensi pipon. Lapen ako alanglitum ke-endam ta nangpudun, laso alam ke Romila, Rohila, laso Sumila alam ke aputhak pen kephere tong nanglitum laso so nangche-enlo ma pusi nangarjudun. Sitame asolo pu alangtum abangke laso alam ke no, dono yamino alangtum che-endam nangkoklo si, tumi kot asila? Konatsi kedodunlo? Tame chethan the. Tumpreng, komat hemlo? Ma hemlo bangso? Bang akhei hem ma? Bangali hem? Kosonlo nang, kosonlo kecho kejun nangpi pame ma? Nangchekchek ma? Nangchek-o? Oh, arjulonglo dei nangtum sitame jo. Laso so bihek pen hadaksi chobidunlo non. Ta paper media along arjulong papri aprasi. Netum tam dak, netum akorte. Hadak bang ahem kebidun, mane dukbok lo son, mane thekdetlo, chotoi thekdetlo, amatsi hadak bang akhei along chobidun-koklo. Sitame non abangke ason son nanglero amatsi netum che-ek chingthum damdetlo. Si non abangke si hem si padoronglo, si hem pensi non ke school lo pathanrong. Dak arong pen bang ko-anlo ke? Non amat ke netum arong abangke bang hini. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat.